15 August eba Bharat Hakotor Yogmani Shalhai Panda Kotoro Hankor Berni Panda no Nukzaka Kokborok by Koksitani Chayan Slai Jotonisai Sa Sugya Saya Patimung Nimangprika Saipika Sepahijala District Administration level ni kaisa Yogma Shal Palemu Pandawo Bharat Hakotor ni Baksa Hasteo Kering Jaga Palema Hainyo Sepahijala Hangkorni Bugra Naikol Pangni Jugali Mumbai Phil Sinijar Yogma Shal Nisaini Sibrei Bisi Songzak Mani Peba Songzak Taniwo Kokborok by Sui Borok ni Bisinga Katong Mani Nani Saitok Unkana Peba Kokborok Salia Bomhai Kokborok Kering Bomhai Asuk Soi Siani Kering Boroba Ringi O Nisai Nisibrei Bisi Sitaniwo Saya sejak awal nugui borok jotono tomok salakya lasijak baikya wana zakha tai kokborok no tolak khiklainya ni bagai sai tok mung ngi tong ni kok siti tongakya nujak sijak jo kok tamangka phil sri sija yogmani salpalai thini Sepahijala district ni ini kaisa kotor pandawo puya lam sogok ni simani kaham ngongka lam sogmani gektono Independence Day 2024 ni sidayo Yogma Shal ni sineni joto korojakhano aboni logiwo 2024 no Kokborok bai Nisai Sibrei hingma jagono Nisai Sisuku eba 2019 Sisuku sudah sekali salia Nisai Ticuku gaya abo Kokborok bolia lekhamung bolia Kokborok do tolao suklukmani saknanya khaimani no mangpri kasai phaika Sepahijala district ni administration ni bakhakthei abo sibu bai thagya ko ono kari bahnyo taibo warma sija kok tamangkha je kobok mung blai aro yogmani salno rogei Kokborok bai sithariwo aro bahnyo Nisai Sibrei sagao Nisai Ticuku Okokhanyo kasai phayuka Ohai Simung Gri Borok Bahike administration samung dang dongkha amudogi wana jaglai tongbaikha nukjak sijak lukurok tamni hinba je borok ni knowledge ko gri bono serimani bagainya omahai samung je samung no sia a samung no khlai tongmani kaisa mari nukjaka Sepahijala district ni thaniwo oro nukjaka borni kaisa kobong munglayo bahanyo je Kokborok bai simnyai abo busuk simung angkha norok khanai bini tamni sijaka borong gunang je thainai 15 August 2024 bisi phungni 9:10 phuru Dindayal Upadhyay mini stadium chorilam Sinijar khipi Yogma Shal palai mungna rogei banati sanai tai khulumung yajaknai mujang hangrok hangkor phang simini jagao sakha hangrok phang kaisa jagaya kai tham jagao sijaka hangrok phang dm no hangkor phang eba hangkor naikol phang ni pano hangrok phang ni sanam phika katal kokthai o Sepahijala district ni Kokborok sinya sikrung tai thumphang bolong yak baksa naikol nai sapungma simung yak takjakte tongkhor mantri borong gunang mochang Sri Onimesh Deborma Mokodoi hini siuka arabo Kokborok umya phano kok wanjirok sapuljakha o kathar pandawo norok jotono manjak phaini bagui khabai kacha jao balai kaham kok phiaba kachar janai sabongkai hangrok phang tai thumphang boroni Kokborok sinya krung phainai o hangrok phang niba kokthai snam pika obono tabu wana laijak joto media inya keba kokmoti samung tangnai lukurok Sepahijala hangrok kathang ni siuka tolakhe hangrok phang tai thumphang Sepahijala hangrok kathang obo Kokborok kokthai khlaikha norno wangsunai sini je khanai lukurok abno karibo joto risai kotor koksija mungto sidangkho Sepahijala district ni ngai asal kotor Yogma Shal palai tongo oro kebono nung omhai party ni nung omhai nani kogya hapang samung ni bakhakei phiaba hapang samung hai samung kotor district level ni kaisa program ring jagiya 19 nong chorilam constituency ni MLA Subodh Bormano
tamungei o pandaw ringjaglia ringjaka Montri Onimes Debormano Simi lesepano kaisa raja tongo je amchayo program thani tongo hapangni amchayo jeskepano amchani lukutui phang জনপ্রতিনিধি এবা MLA MDC রকম মারিঙ্গো ফিয়াবা সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্ট অফ পান্ডাব রিংজাগলিয়া MLA সবুজ দেববর্মা অবহাই টং হালগো সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্ট নি অমহাই সামুং হুমুংবাই বেলেখানো লাসি জাক্কা MLA সবুজ দেববর্মা বাহাইনো সঙ্গ কগলবাই কেরেংফ্রু তাই bo kha sajak mani bisingti saka sikupini obo khlaijak khana hanai mini khaka mani ko haige tamungai obo hai samung khlai tongkha Sepahijala district ni bugra samung tangnai rok belaino sijak khani siung gangke tamungai korokha eba saya suya tongkhe hangkorok kokborok purenai kebungma tongo borno phana tangai silia absok saya district level ni pandarogo simani bai tai MLA no ringya tongmani bai babasa phasing rajniti tai hapangni bekhakri bo chalia tai babasa phasing kokborok sini rong bagi belekhano bekhao da bai tanjak ma hai kasa sajak bai kha lukorok o bono ti nakar da sanno DM eba kheba o chaya samano tangkhe sanam phingai abono chara jai tongno abono nasinai tongo lukorok